Dia Muhammad Taraja, naksoni nata suripada. Jongjok kami di son, ima pinopar pungon. Diditam di son, ima di persorton ninat pungibaon, ya balai sekion. Ima kerajaan nami, jumula imar satabi di dongatu nami, suak songon ima di raja paradatan, nakson yak kaleale, lumu yak kaboru nami saluna, lumu di raja yak kahula-hula nami saluna. Ngarisok kami riding kerajaan nami, jumula imar satabi Tuhan kerajaan nami. Marsopa kami 10 jari-jari, pas 10 saya si majujung. Molo tu kuat tabi tuan ikut dang ngami kerajaan nami, dang napa tuduhon, siapa kon nami kerajaan nami, nama siolo kami kerajaan nami, mengido pasu-pasu, siap kamu na raja, lumu satu hatta. Molo tu kuat tabi tuan ikut dang ngami kerajaan nami, ba luat camu jo kami, buat tuan ikut dang ngami, songoni mahata, panggilan nami tu hamuna naliat naluru, mau lihat ay mengido asabe kamu jo, godang mulai asa marmula nauli, marmula nadenggan, baik daang mana bertusi. Tema mengatak kasih baik kamu penghidupan nami. Totong hal menghidup kerajaan tepat di nami. Satu tong baik kamu jo penghidupan nami. Ini magodak soba sang giat. Manop kami itu tua keraja doa akan atas daripada apalagi saya kombai damang ma godak sobai. Ngatakas di bekong panggilan nami. Totong kami mangido Tuhan kerajaan ipat dinami. Sa totoo kami mangido imagod dang liati ang giat di pudian ido pungon di hamya kapinopara asal liat parurasan liat tagawiyo nakson yak kalungo bihay paason baik kauma godang liati. Soni mari alu padenami ala kamano Manoto wasuton asa siap-siap kaluna padenami upesu soruku
sudah ketembak masing-masing. Mereng ditik kita kamang udah. Mulu tu peta soda pangi rokok dak sabi-sabi nang dus marwata ke. Mereng tik kita sa pasatu ke boruta. Suak soni do tutu dia munaka amang boru na nak soni lain nami. Nungga hubat tami tu ni godang nami. Buah kamang boru pasat tami jo atau tuhamu. Tamu tuha hatai tuhami boru. Idor anami yang raja nami. Halo. Ala rolo hami mata putok kamu na. Rao masoba tuamu razai. Halo. Jadi sunari pe. Upasal ma wita. Tu bere ni. Hei pasahat bang, saya ada silop pakarong, 2 silop paubi. Mula tema ungadus rohana hami nomor pariban. Sonari pe tutu. Suang besong kena tak kena ini. Asaro hami mana panoba muna. Rasa nami. Nunang mana ritamu alautik. Sonari donok kumatua muna. Tak sudat purung nak sesakot palia. Tak sudat ada do ada si bani tangan na sosedia. Ya sonari pe tuamu permusik kami. Baik kamu mah kodang lihat dia sarohami mata poton hula-hula nami. Masoba ila jai. Las sekali mamang buru teh, manggalia las isi masoba nanti mamang buru.
nami. Tinaro kami manoba-noba hamu laos maniok ni orajay. Molo pituk songonia keraja nami nabuy tarpatu pahami. Takas do songon nabi notomu pukos-pukos do pehami. Songon na dokon na matua do honon nami. Asa tiniti masyopa golang-golang pangarahu na. Molo pituk songoni nabuy tarpatu pahami. Sa tuhat tamaan na manggohi paso-pasona. Sidokoti mahami tulang na basa. Dari mali ate madi hamunak kalay na ami. Suak songoniak kana buru na ami. Suak songoniak kadi amang buru na ami salu na. Suak songoniak kadi bebere na ami salu na. Di haroro munak karajan amang buru. Nungay bek kamu hami kahula-hula mo tutu. Marbunga-bunga tangan nami. Masailas rohan nami ak amang buru. Nak songoniak kalay nami. Suak songoniak kay bebere nami. Anggiat matutu manangya mata di bata di hamunaka. Amang buru nami nak songoniak kalay nami. Bersikat di baitu hatta di hamuna saluhu na kaburu nami asa gabi ni ulun tangga muna sinur apa pamuna tu horas na musaluhu na suak songoni makka pinopar muna ka amang boru molo tu ngadok nari palua nari persikola nak amang boru anggia ma di baitu hatta bisuk molo tu ngadok pe na soda abok kari jo amang boru anggia ma masuk mate de bata gira di lihat di hamuna dia ka pinopar muna saluhu na akka perkarejoan molo tu ngadok pe aka di barsahito anggia matutu di pasatu hata di pegugoi ubat na pinasahat ni akka na matutu raja nami molutuk songoni pe hata siak kami akka hula-hula muna tu hata mana balos isalu na asar hona ima songon na idok ngina tu akka buru na pinasa muna galang-galang muna tu hami akka hula-hula muna asar hon idok na tu asaba ko namar hal to ma na dia gate di rubian nung atakas roh manopon abahami sahak ba nung atakas rohau mano puna pahami anggia ma horas mahami akka hula-hula muna suak songoni ma akka mangboru nami matutu raja kamboru jadi tapasi kok mangboru raja ima oh molate jadi songoni ma di hamun akka mangboru songoni akka lekku nung atakas ro tutuha muro tu hami mano puna ba asarojo hami mane me debe hamu akka mangboru asongonome raja nami dos maro hatta teh asa upatakas jo tuak kabar ibakku. Oh, lakam. Asongoni man ang dihita na barbariban. Ate nung sama sabi-sabi ni kahula-hulat tete. Ama merek kita maton tutiki. Asongoni maraja nami nung sada rohan nami songod dayo naik. Nung Roma hamu manabi-nabi hami. Malate ma asongoni matutu nung ado surat tado akka mang borut taka amang den salu na hita suton. Balas maru hatta taguki ma totor ta bale bekesatikon na kay na mabuto ni godak kita. Mau lihat jadi songoni mau dihampat di nami, memang masih suksiwak kami doa tak kami nama pertubu, suak songoni kami, akka baru nami nung katak kacam itu masih kabi-kabian, jadi tong ma bang idu kami tu turun jani pet di nami, tinawai tio minami atau panuhatan, baik daung masih tio. Tapi jo ngau do uno jo. Mulate mari hamu pona ni hasuton ala di gorudot to betor termang ala jabar. Songon noang pedi hamu na padde nami. Ala nu ngabanortor hasuton. Asa persiap kamu ma jabar na hobatusi suhut ulu do rukung soni bari amuna na padena malu nabi ala tortor mangala jabar jo baik kamu ma tortor na hobatusi sabil na reng pasahaton perjabarak hami Claro. Upasiu dahulu. Oke. Upasiu dahulu. Isi aku sudah. Jalan. Asal hele ketemu jabaron. Upasiu.
Tanggal Sud, 8, Panasap, do Panapol, Soksoni daw boru bere bebere nami, rapang masuk mahida. Oras kali ang mula dari sini nami. Kumbe, molohita, nahita rotok marsipat kosan. Dia kaulah songon. Tuk songonon pe paronami di na mga dobi. Pertua ni opo armi wuruon. Las marohamuna akadahang duli. Di sondo hita memang torop alay Tuhan makana mengatur. Molotuk pe, eme na marludu huwag kami. Lawang ano po kamu. Akarajani hamuha suhudon. Say marludu matong panggabian ng parhorasan di hamu. Ia bolo kami ala di batu pahamudo si palas roha toko da sodo senami nangko palasa lihat di bertua di opu armi naung sarumatuan di hamu permusik nami asabe kamu so godang ya ka namar hamarangi di hami namar dokatu. Jala horas tung songon ibe hami di lamang alia topu armi boruon nong sarmatuon songon hatan nama tu amar honon balita pagabe matu muda kos daruan arita magabe asal ma dinggak kita marsi pololoan songon ima acara sia kami si jalo tanggal suhud 8 doho panabak doho panapoli tersongon ima sia kami hita namar hamaraki Asaton, eme nomor ludu tuha ame. Tong ma, saya ita bai tuha tadi hita. Ahi baso nakson ya katir patsariat. Duk songoni pehata tuha dok tuha muna kadang tunai. Molate gudang ma pinasaat tuha muna. ma tutu Lanjut tuh ma. Jadi songoni ma. coba Panapak Hamarangki di hamu pergi wak nami asabay majolo hasata duk studio duk sidungon apa Paribor saksi romonggur molo hujo pe guardiopi natong gua asa martaka pajojori hubaya dihita kana maramaraki sonari hujo hami ma dia hadolinami ima parjolo ma guardiopi pareme ramangarani mahamu las cokoni parhodonggang mangarani mahamu raja nami las cokoni pade gordang doho boru bere bere mangarani mahamu las cokoni hadolinami cari huraja mangarani mahamu hadolinami las doho ma boru ibebere las cokoni yang kidolinami opi bijori Mengarani mahamu raja nami ngarani hamini semua. Las cokoni per hudatar
Mangarare mahamu raja nami boru bere bere. Las cokoni mau se. Hadoli nami huta gurgur. Mangarare mahamu raja nami boru bere bere. Las cokoni mau se doka caparan nami datu lobi na sumurung. Mangarare mahamu raja nami. Las cokoni mau se boru sia bolan nami. Situ morak luman nahor. Mangarare mahamu akamang boru. Parbusi nemi ala naik Roma. Sororo hami tukpe kurang torop kami nang dison na berhalangan do alai disordoro hami lahu mabuat si luan nami ima parti taringot tu pertua ni na 22 tahun tohodo hamuna do tutu apala nama nudun di na 22 tahun na 22 do pangitubu di hamu. Alai doho dohami naturu berduka cita poparan ni borsak sirumongguri doho boru bere. Jadi anaknya kerajaan nami di jauh-jauh muna rodo hami di hamu kerajaan yang gidoli nami. Tuk songoni pe nabui terbuat kami. Mola tuk pedang ni bere kamu makuti hami. Tung ringgit siti suara pe nabui pasat kami di bagai satikion. Lahu madaput tuk kamuna ang gidoli nami. Dang nama baik kodit kami. Dohot tois padis ma bartois iba mararupo dokat tubuh terlumoy betu hamu ang giduli nami. Ima tutur raja nami. Songoni pinabuhi di pasahat kami. Songoni nama tua masih ronon nami. Asabau Siti masih kupak golang-golang pangalahu. Tung songoni pinabuhi pasahat kami. Hadoli muna saya di Batama namangguhi pasu-pasu. Ima tutur ambur. Las roha. Dala ditulak wa kapar sirikalang pesoni do na masay son raja nabe. Gabe ma. Dang masay son deyo pola. Deyo na idu so sere do son. Gabe, Idu ben gabe. na palauro na kay so tung murko to tulak. Nauro nakani. Gabe, Idu ma, na masay ma, son. ma, ma, Asa toro tulaki na idu dipikir aku. Gabe malako. Habe sanga salpu. Jay soni do katulang. Tulang herli bege jauh. Da tulang unang murko nakani lagu go sorakku. Isoro hami borum berem ibe berem. Jala songni ruamu akatulak ko kamar si hopping asal baru hopping baru kuhian ide ko kamu. Jadi itu tuk sereni ruamu ne las rohanami. Jadi akatulang dison roro hami boru bere ibe bere mabuan naso sedion. Otik sosiataon godak sosibuzium mon akar janami. Dang na otik atong di dari koko godang dia kio. Jadi akatulang dak sila pasu-pasu habi tuamu. Pangudo mangalung pasu-pasu di hami. Hola sere pasar ni metua mau kami kerja nami. Ulus ni baru panggawi amma. Nafinakke ni baru nebaho. Horas mahi mangalian. Akar jani mitulang. Horas maro do matzalo. Ma tutur. Baso ni matulak. Pasaton sila sinawa nami pangurupion nami itu hasuton. Badamang ma na bartusi.
Selamat tubuh. Tuamu permusik nami. Asa tasik kopi lo tak tinahoy na mual tiyo binay tu panguhatan. Baik damang masih dia tiyo las padum ma tu hasahatan. Apa kita tolu hari orang. Horas, horas, horas. Mula tema kami bacalah horas. Nababan. Hula-hula nababan si sabun ni dainangon. Alahamuna do tong si sabun ni damang nahinan. Doho na tulang nami. Marpangiruak kami tulang. Sesuai tu waktu na di pasahan ni protokol kesehatan tuhita jam 4 ikosado tu Pangulan Huria. Bawa tulang mangelek kami. Masuk ma raja ni hula-hulai. Do opung kami, do opung ibaba nami, imabona tulang kami. Tulang kami, kamu baru, tulang orang di kami. Tulang kami, silakan. Sosonima, kau tulang kami, kamu. Bapak masuk mau raja dulu lah.
ube haroro nami. Ima dina pasahaton perbuetir. Hatanin na tua-tua di perbuetir, otik si piriton di godak si butong-butong. Asarapok madihamat tong songon ni dok ni nama tuai. Alani kelanjutan ni musik amang beru, lanjutan utama acara demi acara di pertuaon ni naberuku. Jadi adorak sa pasahatan yak kahatanauli hatanarenggat tuhamu amang beru nami. Akalay nami iboto nami. Aronggo si patupon nami nanak si pasahotan nami itu kamu. Oh, lo tulang Raden Mahamirisi. Jadi bohabay non. Oh, lo tulang. Dang najonok ku tatta. Ajugari najonok itertedok ku do opat laikku o ibatok ku johoni dohonokku. Jadi terhugor ka masyanyo sarang nokconari. Hamu mandon na mga turuhon disi. Si pasahotan nami non ulus panyari. Tuhamuna di rode pertama. Itu rode hida. Olah. 15 ma. 15 dia tulang. 15. Hamu man mga turon. Roma hamen pasahatos si 15 siano. Om maju perjulut apa selesai tulang? Langsung mati. Manotor hita. Oh. Masuk si nomor 2. Nomor 2 Nomor 2. masuk. Nah. Nomor 3. Nomor 2 DP nomor 2. Nomor 3. Nomor 3. Nomor 3. Ulat nomor 3. Bau lagi bae pudi nomor 2 ya. Heran Nomor pahok. masuk bamu saya nomor 4. Nomor 4. Nomor 4. Baru neon. Sada don darak sada. Dia na baru parahai. Perpak parati. Ojo ma. Doca. Dia do amalela. Dia perpak parati na baru perpak barat. Senke tula. Nomor 5. Bu. Nomor perpak 5. barat. Nomor 5. 2 marlopit. Jadi 2 masorpi tula. 2 sorpi. Lopit 2. Lopit tamu ma 2. Doi namanya. 2 sorpi. Lopit tamu lopit. Pasahat jonong. Tio joy tu paribamu 2 naik. Tio joy. Pete joy. No, jalo joy 2. Pasahat tamu ma 2 nama Jadi, lopit. Jadi itu. Pahop pupangguaran. Maju mamuse. Baik maju buse. Maju. Opat, baik opat. Pahop pupangguaran. Opat. Pahop pusia bawa persakoma sada. Baik kamu opat. Pahop pusia nanak. Isirak kini mereka shopping horo kan? Maju. Opo pupangguaran do. Opat. Pahop pusian anak. Maju. Buat ceruamu kan? Opa bang me. Pahop pusia baru. Maju mo. Pahop pusia baru. Persakoma mas ada. Pahop pusia baru dah. Baru pahopu naong marhasohotan. Maju. Pahopu naong marhasohotan. Dia pahopu naong marhasohotan. Ayo rokon. Mulut. Baru. Pasakongan. Nunga sa B 10 sada. Sapu sada. Opat naik mamuse. Opat naik. Opat naik. Baru. Syarat. Dor. Masuk. Siamu. Baru uduk musik. 10 tahun udah kan? Uduk mah musik. Tu anak koni pusat diri. Peparan pusat diri. Nomor 3 persakoman. Sada. Non. Dah, bersih tiro kita dah molo adong akan salah pagora dah. Bartos tiro hamuna. Baru sada naik. Ide sada naik. Baru nih peparan dia pusat. Ulat cojo. Sendiri ngai dia pertoba idorai pertoba. Mana siari to si bare-mare. Nama 15. Jadi kahera pas pega si kok behamnya anak kon modalo. Boru. Hula-hula anak kasah bisa 5. Hula-hula yang guruku mau se. Dagi 10 mak. Dosara. Ada mau si 10. 10. Bagi kamu 10. Iya. Ya. Sada. Masuk Nomor 2. Ketua. Masuk ke nomor 2. Halo. Ya. Nomor 2. Udah cuma. Tuh letak. Baru masuk. Nomor 3. Tolu.
Nomor tolu, tolu dope tolu. Masuk si kakaan. Iya, nomor 4. Ah, bang. Masuk ke nomor 4. Lihat, dia Opat. adung sotik neus Eh. ni beberemi, adung. Ah. Nomor 5. Dia ini ke Kembu, perpapak barat dai, sen kosen. Lopik 2. Ah. 5 dapat ketiga 5. Itu Lopik be, ani 2. mohon tabal nasor pi 2, pi 2. Lopik 2. 2 warna lopik 2. Baik kau masor pi 2. Lopik 2. Asahakan dulu sih. Sor pi ma 2. Nah. Nan. Parsakoma di sude pahopu. Sude pahopu. Tolu naik. Pahopu. Tahu. Pi itu dok. Masuk, oke. Ayo. Masuk Pak. Nah Martino Dohon. Ah, masuk sana naik. 2 naik, Do 2 naik. iboto naporu. Sadama Parsakoman sa sude na Martino Dohon. Sana naik nama. Tu dia Sana nakali. naik. Tu naporu na Martino Dohon. Sana naik, sana naik. Jadi Songoni memang baru. Rode pertama Kedua. lalu, rode kedua be ngabir lalu. Saat mai tatu rode ketiga. Rode ketiga. Jadi rode ketiga tong matolu. Tolu. Nah, rade mamu tolu. Rode ketiga tolu. Soror dihamura yarakon dia sutoror. Sautik do sipata goli-goli ni akabakateun gawe olu bersigasiban di akan nomor dongat tubuh. Parsago mamau tuboru ni inong namyo sada. Jadi ala sada bona tulang dohamuna tuna baban. Dang naholan uppu ahon nuaing na puna sa tulang. Parsago mama sada tu peparan ni tu anak na doho poruna sada matu peparan ni nabartino dohon. Nungabe tulang. Enggak, atas Masih Songoni betul. na siak dos. Ay nga si ko nakaniro ko nakaning parsago mama on tu peparan nabartino anak doho poruna. Tulu. Olo tulang. Nyan ditong goraja nga sipul sude alai kiro aku iyan nyan alaw depe di permodeng ibotokon korbanin na buru nami nyan petadonno dengan habis dia kapinok perni na burukon idokon pinok perni na buruk Wah tulang. petadonno nya kami ni Oh, barak kamu jo tutu tulang tahun. alana songonon Olo olo. mulohami siap tulang ina buru nami sima tuan ibotokon perot do pinok parna boruna o anak-anak disod do nyan boy hami nala sipa mangalis pa sa ton nami tu hamu kabere alai nung atung sipul di kamu ni tonggorada na budari betul macam kami sonari pa kabere merus niro amamu iya ulus dan sipa sa ton nami tu hamu na ulus pasu-pasu di bawah di botok koto lumanin na hamu jadi sidul todon hamu mabere mga turukon tang malohami Boru na sada boru. Naido, ini sapi mu naido bebere mu nai. Aido, nih. Aku nya tulang ni moto. Parsagon mama tu peparan ni na Martino Dohon. Sada. So ni matulah. Yon ala di bagas sa kahipason do hita lumubi ma roham sa tonga bagas nama da pototong ni muna puguni alaman muna marpang na merjolon di sialan ni di gokko muna jojo gokko do jojo hute pate pahami do pada waktu akamang borong nakkinik kami sehali kami nakkining at tulang mangihot bergas level balu musekan hula persiat amang boru nakkiningan manasongod dia pedi haronami akahula-hula misalhuna nahu bawak kami songon ay menamerludu
asimat tong rohani namat amata nomor 2 di batamar ludu ma di hamusa luhuna panggabial parhorasa di hamusa luhuna hasuhuton Matutu tulang. laos dibeksan ni makang boro dihami akka hula-hula muna sesuai sedos ratta adong lu dipot pahami songon ulus panggabiak kang boro inna rohanami dison nyan rodak kahatanya kadok tulang naman dokot pasama kalau tulinna etorok duitenna bahama do hodang na so hele kele niyan ni kuma lumoy ma tulang ni marga tedak si manulang yuro ko bol songol dia pen non bahole pe suara tu hamo asa suara kamu hata mana dang na so holuluna na bude likun yan narohak ko sa otokin asa elusi hamo jo hatani lain namion Nado. Anak nak. ah Nado. Anak nado lo bisa. Punya lahod na masud na pahapula. Tu anak kamu pahapumuna. ore jo dokot son Pahapuna, tubuna. Tulang. Baru sada mamuse oh persanggoman tu namar tinodohon tu hela munahon. Sada ma persanggoman tu namar tinodohon hela munahon. Dia, ni amat tu ai. Aku sek gating babatu mai lo madungani Bagok nawar hal to mainan ya gata di robian. Horas madihami ayak kaya nak komuna nama calo. Saya tuga dana madihamuna saluk na hula-hula nami nama ngalean. Petulang. Ajar muna do tuhami. Akaya nak komon. Naujui dang sudah burung nang pesoga bibalia dang sudah inna uhum nang pesi jamaun di tangan susadia roh hami manopamu nang pe si benon di tangan nami nasadia asar radeha makatulang nami hula-hula nami asar rohami borak manopamu Bagawi jala hora sama baru songoni madihamu nama lo nami ala neng borhak nama hami manopa raja ni hula-hula nami asar damang majo hobar godang na hobar tusi. Jadi las pahara mang baru. Amang Olo. baru. So tulu pak. Olo. Karena ulala. Masa tu sama ita dia. Olo. Di alaman untuk kami. Alo pamu. Di halaman odo hamuna alopan nami. Iya tu maksud tang baru. Idok rohan nami jolo sombami. Ido. Mak pulik mak jo iyan noan. Oke. Asa tarida. Oh, lalu. Lasu banak ko hula-hula na rohan asa tarida. Tulang. Oke. Lagi sombanami majo di pasar. Oh, lang baru. Amang nambalo nami. Ala neng borhak mai manopa raja ni hula-hula nami. Asa damang majo godang na hobar tusi. Ala yala Kristen dohami. Lagu nasian huri ma damang.
raja ni tulang nami hula-hula nami. Jadi songoni do adi hamuna hula-hula nami nababan. Dipartikian romah hami. Nian hamu dunia ro panakokon nami matutungan di bagas nami alai pertikian do mabat tulang dan na hurang sangap pamu huberek kami na diatur pertikian do waing pe duboto hami do gabi do hami tubuni na borum jala guguru mangula tutu nahinan na borum anggo dihahi pasonna alai tulang gotil masibion mi songok kata konakin ruak do sibion nami suri akana pinupis dito dimon mangaton akka per guguni nani ulani tangan nina porumon molo tuk sesadia pe natar pasat tami songon uka hobung nina porumon uli maroni badamu uli marohan itu dim asa songon hata nina matua marohonon nami tu raja itu lagi asa sitik tim masih gopa golang-golang pengaruhna otik sesadia natar patu pahami enak komu na pinupus itu dimon songon manguka hobung nina porumon saya tu hata mana manggohi pas-pasuna Mbak tuang bro. Sada perjolo tu hula-hula tado hula-hula ni sebasabut. Jadi langsung ini madi hamuna tulang nami naban na pupus amang namin hainan. Daunon nami masih hol budak. Bisaun romah kami mendapat kamu na hula-hula nami nababan na pupus amang nami. Songon hata nami penakin alatong do hamuna. Hamuna do tulang ninang nami, hamu do tulang niamang nami, hamu do tulang nyupung nami. Jadi mang naboha tipis hulik kuling nami manang hafal hulik kuling nami di foto hamu de di parorot tabu do hami. Jadi asa ima sidonon nami tu hamuna. Molotum otik sesadia pe natar patu pahami. Songon badaoni si holmuna tu bere muna nahinan. Uli marwani badamu, uli marwani todip. Asa songon hata ni nama tu marwan nami. Asa sitik tisigo pama golang-golang pengarahuna. Otik susadia. Na terpatupa akapinupus todini berem nahinan. Saya tu hata mamanggohi pasu-pasuna. Mbak tuang bro. Sanapurat tano-tano ni narangging masih ranggoman. Anot tu marsogok manak kaduan. Tung badat tapi kamang baru pada tot di mana masih gonggoman. Matutu. Saha solu, saha tu sampean. Upasa tamak kena uli nading katuhamu pamono nami. Saha mamu horas jala kebian. Matutu. Jadi usi puli bata tertai. Ya songon lima kerajaan ni ulah. Molo taringok maka mulatehon. Dia kahatan di pasu-pasu. Ano pe hami sari maka mulatehon tu hamu saluk raja ni hula-hula nami. Oh, langgoro. Bolati sipuli raja ima. Jadi soalnya perusi kami, asa usi pulih kami acara nami di bagian tiga song nomor situ tua, tinawan tio binait pada kepanuhatan, badamang masih tio nas pedomu matu hasahatan. Jadi ada orang sehujo kami hula-hula. Bona di hari nami situ borang. Bona di hari nami situ morang. Roma murah dari borang.
Jadi semonima Iburu yakamang boru molo saha panggoraon tu bonani hari. Hami manuang bonani hari muna di pertuan ni na boru nami abara di kikion. Kebetulan dang arok kuwering na tinggal di hutan noaingon. Molo tong songoni pe haroro nami amang boru memang anggo pinopar si pitu amat tertoro do dison. Alay adong doy sebagian mamareng situasi ni sa ni Portibion. Adong doy musia ala ni kesibukan ni gudang ni Beston. Jadi molo tung toro sosadia piham. Naro apala detikyo namang boru sotung manari tahamu. oh tulang. Diaroro nami apala detikyon di pertuan ni na boru namion. Roak kana tulang mon makuti emen olo marludu. Marhiti tangyang nami tuhamuna amang boru na boru nami saluna. Anggia matutu marludu panggabian parorasan 17 seron di saluhut pinoparri na boru namion. Molo tungadong piakay na ton na tulang mon mabuan na kaharbue pir. Asa songon ni do ni namatuay do donon nami amang boru do akan na boru nami saluna. Pir mapoki bahul-bahul pasalongan. Pir to di muna saluna jomu-jomu akadalan ni pasamongan. Oh matutu tulang. Maraku nauli mardongatun na din kade hata tonggot na warari amang boru ima ulos maniari. Nanang siya pehonon nami tu pinopar ni na boru namion ima siya duh ni rohata do amang boru na warari. Nian anggo hami nian alawana niari hami. Danga pada tulu be nian alay nga siya duh ni roh amang boru na. Jadi naro aku molo si tulu-tulu amang boru hiraso terbagiau do. Alay marhitihun na borukon. Sada may parsanggo may sada may tupopara ni na borukon sa luna. Alay ang godua naya mang boru bah tunghamu mana mamiak koni. Batami lamang apeon urus di badan yaka peparan na boru namion bay ma godang na hobar tu sih. Mariye hami alarong biolosi hamu hami. Tangyang mudoi raja ni hula-hula. Hagabeon dihami yanak komu. Alai ajar-ajar mudoi dan sudah pudung ina nang peso gabi balia. Dan sudah ina uhum nang peso si bayeno naso sadia. Nguaing raja nami raja ni hula-hula. Asa rohami manopa-nopa raja ni hula-hulai. Asa tinggal mapar jong-jong nulai asa roham anak kamu manuk baraja ni hulai. Setabi maju amang boru kebetulan natulang mu. Manuk baraja ni bonan hari nami marga situ mora. Pada mang maju godang nahu partusi. Semua di mana aku patengan, asa paten paham
ni boru baho na tinono ni boru panggabian hora sami tulang muna nama jalo tu ipas na hamu paruron nami sikat ni nama ngalian sidok Hul matutu sisongone matulang bolak kamalation nakahata pasu-pasui anong pehami sa lima kamalation di pangapot tulang asa di paido tulang imara hasahatan do sitio-tio. gabi amang boru amang pade nami alangang 10 ulang nami namar hula-hula boru atas dinahul muatio binatu panuhatan damang sitio toy padumu matu hasahatan. Raja ni utabo hidup koron nami apala sahan emang koron hula nami hula na Martino Dohon sinabela marpagido kamu hami raja ni hula alani adong do petunjuk siap protokol kesehatan idong mangola di hitam marsaur di bagasan adat gabi bu ikon harus singkat kita mangido hami raja ni hula benan pagidon nami sahali masuk mahamuna hula na Martino Dohon do hula na poso hula nami sinabela hula marpau hula purba hula nami manurung hula nami saragi hula nami simamora asaroma hamur raja nami
Molate mari hamuna raja ni hula-hula nami hula-hula na Martina dohon. Jongjok kami hula-hula parsiap. Sian hamu dilai nami namar maranggi marga sinabela. Ima namar mula mai di namar sirak kita si di pardagi ngoni rapdot iboto nami ito parmi. Alai songon Kristen songo pat demun enakin totu hita dang namar sirang nang di partodioni. Alai hora di pardagi ngoni do hita totu namar sirang. Totu akamang boru dang tarbain sahabat terhamuna dang tarbain sogodang pidikiran muna di pardagi ngoni hobar tu parborhat ni iboto namion disodo kami ro hula-hula muna rapdo tamyang nami molo pamerengan nami siap pardagingon nungaulaon na balga na pinatu pamunaon di parborhat ni iboto namion namar lapatan di si nunga sa petadok kon guarni ulaon ni boto namion ulaon partamiangan parsarimadual namang utusima dihamu akapaparan ni boto namion maga podomain na porsion ni martigor molo suarong parulaan namar lapatan ni siak kabereku si suara masudin na habis na pinatupamuna sa darion molo di pudinyon ubege ami hamu dang sada dos niro. Emba tutu sitok kamay raja ni hula-hula. Alay pos dorohan ami marhite tamyang ni hula-hula muna dangina tajalahi di paninggalon ni iboto namyon. Asa jumpa hamu, asa jumpa di hamu. Nani luluan dapat nani jalaan. Ikot barita gabe barita horas do begion nami salut na hula-hula muna. Tudolok kamu non akka bere nami dapatan marsi sulari. Tutoruak kamu dapat mual natio. Sapala naung diulahamu holong muna namar na tutoy nakijudulna. Alani pebere pos dorohan nami marite tamyang namya sudi hula-hula muna. Boy do hula honam munay asal miat dirohamu na baritag pagawe tumudalos tadon. Ari muna gawe di napaborhat na tuton moro totok kamu marsi paulolo. Emba tutu. Toluma ulos na boy tarbon nami. Siakup ni huwag kami ng eme na marludu. Ang giya majuk pa sa ngatan na matua na mardokon. Marludu ma di hamu panggabean tujulan na di paninggalon ni boto namion. Marludu ma ng parhorasan. Siakup ni rapdo toluma ulos na. Alay. Molo boy niyan kami marpangiduan namang boru. Pasaton nami maon sada parsagoman tutubo nilay nami pupero sianara. Baru nyot berat iya sisada pasu-pasuan man nonate Oh lo tulang. Partikian ono pasal Solo tayo sahat barbo. majo. Gabi oras dihamu na pinopari boto namin ng tormetuon. Di bubabuna na to kami dada ginaw niya kami manaro. Takas berito patamu martongan ni Jebo kami. Itu doa muakka anak iraja jada si botoroha. Isala itu haroro nami di bagasa tikyon. Bui marohonon songon hami sa tiri. Sian hula-hula na martiudo margamar paong. Turut berlukasi taro hami. Di paninggal ni boto nami ng tormetuon. Apalagi madihami na marsahuta. Isala ni nakpe berlukasi ta hami ay balgado pasu-pasu ni debata nang ginalo ni boto kona dorang nguduna. Ay ninir di ba na maranak, ninir marburu, marpahupu siya anak, marpahupu siya buru. Satu na marnini, satu na marnono. Sikop dari jalan tutu, ada orang di ngudu ni botok kon gudang do di horsoro anak. Ini madiak kapare anak kono ni, sepatar sondido na di portibio. Dangarong na sempurna ngudu ni jol mana di portibio nate. Asa dohono maro pane songon ni do pane do tuwa, tiboy na dulu martibang las bagas duduk rorana. Bo hape tibbo ni pasupal pinaro saya dong ko si Sari hono nero hati. Bicara oras mawak ka pinopari iboto namin nung lumulumor ding. Oh, pinasama. Tu si Purba mo say, ate. Nami pe, dok lain nami, iboto nami. Sian hami, hula-hula muna. Hula-hula ni amang udam mulai siap bulan. Rodo kami digokod doh di jauh-jauh muna hupar. Tu persaurmatuan ni naboro namion. Jadi nakin ngasih kok beri jalo hamu.
Jala di halasok kamu dia tekas di bineran do pinoto. Taredo go di muna nakin. Di nalamajalo perbibir. Dohot imena marlundu siak kami. Hatani majo huruk kami ate na buruk kalay dah. Pirmat tong poki. Bahul-bahul ma persalongan. Di rumah mato din hamu salu na yan akon nami. Luju-luju ma di hamu tulan naron dalan ni pasamotan. Lausongon ido. Nang emena marlundu. Nang huwag kami. Di purian ni na baru nami tong nang saur matuaon. Di pasu-pasu tuhat tama di hamuna. Marludu matong di hamuna. Marludu ma nang parhorasan panggawian. Jadi langsung ni nang burho bartu. Tonggoraja na budari. Takas do ini pinggoli. Molope. Sada dua hami naro di komune na budari. Ulos itu tulu. Basa aton nami may satu kenai alai. Ida uruhan nami. Ala nung asyak kata. Siya tonggoraja. Molo habihan na hulala nga tumakas sa umbotosa. Hamuma na mangguari asa upasahat nami. Horas! Melawan masih. Jangan bergerak. Jangan bergerak. Oke mak, oke. Oke mak, oke. Oke mak. Ay nasurok sa parikilat terus. Boleh ate mah. Asik kok memang bro. Dia murah jadi hula-hula nami. Gabe. Molo manggoki dia kahata nauli hata pasu-pasuan. Boy mara anon hujalo hami bay. Losong ni ma di hamuna saluhu na hula-hula nami. Hula-hula na Martino Dohon. Sinapela marpaung purba. Nung awal sok kami bay nani jalon. Nani pasahak bunay akaya na komunaon. Nung asahat tu kami perbuatir. Firma tututur dinami macalo ya katulang. Langsung ni batong. Ulos si gajang. Si toro rabu, saya toro maaka tu pudi neron, pupara ni kami akaya nak kombon. Matutu. Nuaing peraja ni hula-hula. Adong hata nama dokon. Tang sudah pudungin nang pesugai balia. Tang sudah uhum nang pesibenos sadia. Alai manang bohape paro nami manopahamuna kerajaan ni hula-hula nami. Tok kamaya kerajaan itu tulang molo namang ulah sami. Tok kadai. Ajar munade alai molotung dihilala rajai nama gulahun holi tami martang yang merajai asa arung laun nani holi tujuanon lau pakyon nami pasang apok kamu tu akka ari namang iut ope di hamuda malo nami aleng neng porhat nama kami manopa raja ni hula-hula nami na Martino Dohon bay damang ma soba-soba tortor na hobar tusi.
Ada udah ma godang si tio saat tua saat anak. Bola tema kena poso. Hula-hula nami, hula-hula manurung. Hula-hula nami, hula-hula saragi. Hula-hula nami, simamora. Asa Roma hamun raja nami, nungarade hami nalau manu hamuna.
tulang mau damang boru emenda olon manabar ludu. Pagdan nami tutuhani ditangyang nami hula-hula mo sa manurong. Ang batu tu ludu ma dihamu panggabean, ludu manang parhorasan. Asa eme sisi raja mena. Eme stabatua manda parlingoman si borok. Amata di batado sila tua sa rumahamu salu na di parorot. Batutu hata harorota peletabi tu marga dia mamsi amang boro. Marga silaban betul. Marga silaban nak saragi. Saragi. Jadi asatannya eme nomor ludu yamu amang buru nami. Ba sama penggabean hatma hupar horasan. Ngonima hata siak kami parna. Jadi ang dasawati kata donokku huburu nami ke bapak si Imron. Itu kamu atani ulat tak. Rodo hami siak kuta. Saya dauna memereng baru ujung ulu ni neboru. Jadi soal itu dengan terbang kami menengah itu anon uhamu asal mana roh bapak uda do inang uda siak kuta mamereng neboruon nemaru jungulun. Jadi si hoping pe bah hoping balas maroham rodo habis si matua mana kami na dua bah manang soape buat kami balas maroham udah hoping dah. Iya betul lah. Kami hula-hulam melatih matambayan aku mak. Marga hama musi amang buru? Tu si maora mamuse. Pai mau jauh-jauh si alusan. Ima di namar hite-hite dihamu akka helaku akka boruku suang songoni akka rajanya mang boru. Di namar hite-hite di gokkom muna nunga rade hami hula-hula muna romang adopi gokkom munai. Ima di namar hite-hite nung saur matua ibotokku naung tapadu-padu pun. Mar hite-hite ruhu ni putra si jolo-jolo tubuh do nama dokon. Molo matua parken lengon. Iko buano maime na marludu. Marhitei raja nemang baru. Dinaro hami do akan tulangmu, akatulangmu. Hubuan hami do eme na ulo marludu. Asa matami ang mahamutu mata de bata. Asa marludu madihamu habis taran. Marludu manang dihamu hamuraon. Marludu manang dihamu dos diroha. Ima hatani eme na marludu amang baru. Doho boraspil. Hubun hami do totong boraspir. Asa firman na poki bahul-bahul mapasalongan. Firma to di muna na tiningalhon ni na boru kunaung sa urmaduaon. Juluduju madalan ni pas samotan. Gabe jalahonas imahata ni emen na marludu. So nari pe amang boru. Obartu parbuen itong boraja di hitan na bodari. Oh letulah. Dis dung hubak kami nakngan emen na ulo marludu sikat ni hubak kami do ulus panggabay. Ulus na gajang ulus toro rabu angyak gawe ak kapinaparan na buruk ng salusa. Gawe ito lang. Gajang barita gawe gajang nak stro panopar. Patsa matuho anggi asa pasikok ma harotan tarang tulus. Mau lihat ma ibasat abak manabayatan ida abak tokinon. Adorakso hukat ako kasahatan ni ulus amang buru parjulu huruf maju hatana uli hatana ringkat tu keparan ina burukor. Gawe ito lang. Sa tabi godang lolo abolon pungan na hinormatan ulaon na sa armadua. Gokod do si bayao jojo si alusan. Diarin ako salpo na manggokom ko para na burukon. Ima tarsigot di ba pungat abali di kon. Namar syarat tong nima nang madua do na buru sa armadua diarin ako salpo. Ia binigay nakin hijara singkap manang jujur gulo na buron. Ngolo na buron. Di jalur do pas-pas siya di bata marhide gajang umur dohot parpinok paron. Di dok kamu nakin kuparani naburkon iya naburkon marumur maun 20 sia tahun. Itu tutulak. Berarti mau lihat jol mau ngana bonus naburkon 20 sia tahun. Ono 10 do yang go ani jol mangko na itara. Lain kana bonus siya di bata. Tabba di leon di bata muse di naburon na atur maranak atur marboru, marpau pusia anak, marpau pusia boru, saat atok tuna marnini. Pagido metok temat temar tua di bata, marhide ulos sadarion, asa dihap temat temar tua di bata, dihamu salu keparanda boron. Naran sahur madua,
asa dawat di asa dawat do situ dua asa bolo na tung batu nuruma ubolo na matung batu di sopo nunga gabe na boru kuno soru beton ale gabe na matuk kamu goparan na kana poso matutu. Jadi sa suru sa potia di garas sa manolo hotarat na kok tunap borukon sa may dasal tu panggaban sa parosar. Jadi karsi tulo siya bang hataw mari siya satan na. So Kami sekami hula-hula persiap di teh warna. Itu. Oh, mantap. Tulu. Hasahatan da sono mamang beruda. Sarama tu helanami tu boru nami. Gawe itulah. Sarama tu berenami. Gawe. Tu buni boru nami i. Sadanai hamu mangkaturhon. Gawe. Markus Ima. roh ita tu namar hawarang gima. Tarsongon mau. Iya. Oh lo. Apa bang bain? Sonda dura malah buruh pigi ho. Ah, tu bawa apa mak? Baru tu namar hawarang gi. Wah, hula-hula saragi ima ala parsar matuani naboru namion sesuai do tongkor raja nabodari huwa kami do tolu ulus gawe telah jang Sitoro Prabu ya HP anak sadama tu lainami ya terwaju mak sadama awak tu anak kon nilai nami sadanai hamu abain HP anak amang boru tong ma di hamu nawar-warang gi songoni me baju masuk sinakaning matong. tu Simamora namarate Ala cuma tu hamu hula-hula nami na poso si Mamora. Gawe itulah. Gue persis si Mamorao. Alay perjolo masuk patorang ate. Gawe. Saya menon uluson. Tulay namin dari foto nami na sayda. Na sada na may itu bere nami bawa pasakoma may itu bere buru-buru. Gawe. Na sada na yung buru ang mga turhon. Ini do. Baru sada na nomor dongat tubuh amo di inakan Ay dia namar-warang gi hamu. Namar-warang gi. Maju ho. Ido. Ah, hamu namar-warang gi. Oh kanyo. Wah, jadi song ni do raja ni mang bro. Gawe itulah. Ala tulunay uluson boha. Lopiton namin do mang na langsung pare bangun namin do ako mga turon. Ulah itu. Baru tu botong mo sa rin do. Oke, nyon. Oke. Jadi song ni ma amang bro ulus na tatay itong kuraja na udari mo lati ma. Astafita kodakta. Parmusi nami paima kodak sopa-sopai.
segawe makanan nula muna, sinur manak akan pinaham muna. Asa tubuh sikat ni dihamuna dilihat amat dari bata. Asa bakot dunia namar halto dulu manak rupian. Horas sampai kau hula muna dapat jalo. Dalam digadana dihamu dilihat di bata. Sikat ni matutu. Wah Tuhan bodoh tubuh saragi. Si Mamora. Ada orang supaya sekopami yang buruk yang dohon nami sotik tuburu nami. Gabi itulah. Kebetulan sana mereka sana udah oke gabi ras. Neng patungan nami harona hula-hula manurung seragi dok si Mamora asa. Tinahun namun latio binatu panahatan. Bedama kuda siti itu lah bagi ma pada mutu hasatan. Di hamuna na tua-tua di hutan.